Ai ngo yo blay ubakak santi jong u kam ju lingkot no nakabenta jong i usumar bat uda uker yangi manlakasmi bat ngidon berbor hapo kajing don ringkat jong u ai ku blay pi baro haka kerteng kajong Jisu ubakot yangi baro kibakia kajingkit bangin wan ban bread lut hau namar mau batang mauhi uba pensting yaki jingkit bakia jong kajing jongi ngidwai bo blay uniyok ban kerku biang yangi da kajing selok jongi nakakatien kajomu ngin sedang ya ka series kabatmai halor jong katim ki jingtmu ki jong ublay ki long ki babhap ya ka bala pensyong dong rim haka kitab Genesis klenong kabasanpo kedekot kabaarpo Genesis lenong basanpo kedekot kabaarpo tungin pensyaskor yaki kentin kibau Joseph ukren yalaki hemen jongu kibadon hakani kedekot pi shisha pilatmu yakabasniu persyak yana Henry ublay ulatmu yakaban penbah kaban pelong kalar kumbakalong hagani kasmi kajing penem nakabanta kipaiba kibabon pi shisha pilatmu yakabasniu persyak yaga Henry ublay ulatmu yakaban penbah kijingtmu kijong ublay kilong kibabha da shisha nakabanta ka jing jong pi bat jonga ka kitab Genesis kadai ka kitab kabaningkong haki jing tho jong ka Bible kata kaktin Genesis ru kamut kabaningkong kabasnang katenrai lani katemay bat hakani ka kitab kidon shibon sertap kita kia kabangila banong kibasdang lani kiban ningkong yakaba latho haka ngipuli syapang kajing sedang yakajing pelong ublay yakabneng bat yakakendo bat ikiai baro kibadon haka ngipuleru haga nika kitab yakajing sedang jongka longbriu manbriu haga bau blay ulatau yau briu haga dur ka jongpuhi ngipuleru yakajing sedang jongka jing hapno ubriu haga pop haga taka keter eden ngipuleru yakajing sedang kajing bishar kajong blay kajing pensitom kajong blay ya ukon benriu namar kata kajing laptop handrai ngipuleru yakajing sedang kalenong kabatumay hakajing kongo jong Abraham yaw blay niyo yakajing sedang
ya ka chat ban riu ka bala jet ka jong blay nau sambai jong Abraham ka chat ban riu Israel kain kani ka banta ka bangila shim banya puson hakani ka series ka batamay kaya tho hangi ya kajing shem bat kajing ya kendo kajong Joseph hakajing day bat ki men ki jong uhi kat sao teli kilanong sikibenta kibakut jong ka kitab Genesis latho syapang u Joseph bat ikajing ya kendo kajing shem jong u hakajing em naduk karta kabakat nyaw snem lasdang ya kaban ya kendo ya ki kiba sempek gamdon ke kababaha haka namar baki men jong uhi ki bishni ka jim jong u ki bishni ya ka jingla kabakarpang kabadon hau bat kata kajing bishni kapalong yaki hado upot baki kwa ban penyap no ya u hanrayu blayu kelam syak ya kata banjia hanrai keladino ya u haki nongway romtang baladino ya Joseph haki nongway kita kinongway ru kidi biang ya u sekinong Egypt bat kita baro hakini ki katsau teli kelanong naduk kelanong kabalay punyo haduk kabasanto ni pule siapang kijingya kendo kijong Joseph hoy blay jong Joseph ulong blay ubapala ubahapireng kita kijingya kendo kibakum kita kaktian jong blay hakini kelanong kaya bangala kadaw mentan katsau teli kelanong naduk kabalay punyo hado santo kiyay ban ya kami kakentian bau try ublay radon ringkat baru Joseph bat ni ya kaburon ka jong blay pat hagabakot jong kajing ya lenti jong u namar kijing tmu kijong blay ya kajing im jong Joseph kilong kibabha utaw jo ublay bangi syakri hadu mentah kijing tmu jong u ya kajing im jong i kilong kibabha haga ni kapor ngin sedang ya kasiri seperti arteli kisembok perkat kabaningkong kijing tmu kijong blay kilong kibabha wat haba kijing jia haka jing im kidon kiba i kumba kilong mar persya ia kata kijing jia haka jing im kiba langi ong yaki haki kentin jong ka jing im jong i kum kibriu ke bangi yai pendon kam ngin ong bakim long ke babha nagapang ka bakan jabriu yi ngin ong kim long ke babha ilaban ong bakilong ke basniu nyo i jing bha haki ki jing jia ke ba i kum bakia persya ya kata ka bangi ong ka jing tmu ke babha Andrei hapdeng jong kita ngir i ya ka jing im jong u Joseph hakabau try u blay u don ringkat badu hoi kita ki jing jia kilong siya ki jing jia ki banginam yo i ya kata ka babha kumlongin ong ka babha haba nalaying hi kawan ka jing bishni
nagabiik baton jong ngihi kanwan ka jing bisni hanu pot ubakwa ban pendono ia ka jing kamlong ka babha ngimla ban khot ka babha ia kata hoi ban sha di haki men hi shikin long way ban sha di nakaway ka kep shikaway pat jong ka jing ban poi Syaka jaka hakaba ansyak parep kulmar yaka kabam syam la leru kata kabau Joseph ulamat ulashem haga jingya nanti jongmu kini ki jingjia baro kim don nakarukom perkat jung kibriu ke kababha haki hanrei kabab pala kalong yo blay ubangi syakri Blay ubadon yaki jingtmu kibabha wat hapdeng kita ki jingjia kiba I kumakilong persya ya kata kibabha para bagay habau blay usya iki jingjia kumbau sya bakin jia ka jim jong Joseph blay ukwa yangi bangin songpo ba udon halor ki jingjia ndai ki jingjia kilong halor jong ublay ulong halor jong ki jingjia upendon kami ki jingjia bangin pai bangin syaniak baik ho namar haga bakut uwan ra ya kata ka jingtmu ka babha ka baudon haga jim jong pi bat jonga ki jingtmu ki jong blay prabangai kilong ki babha langi kung kibriu ngimla banyo I satya ya kata hendak bagi syania hau blay haga por kajing penya jongu utip kamba bat haga ayom baga por ka jongu upan pau ya kata kajing temu ka babha kumakalong yo Joseph haga bau bo ya upat haga jaka haga badon burong ha Egypt banlong tang hapo jong uparohi kakerdan kabadon ya kaburong kabadon ya keiktir kabakraw kata kawan hadin kijingjia kibam sultanat kijingjia kibab penok mensim haka jingim para bagay doblen yarap yangi bangila ban pai syuk berbor ban syania hakikti badan bor jongu oba penyat ya ka jingim jongi kijing tmu jongu ya ka jingim jongpi bat jonga kilong ki babha dona preng jongpi ki yok snow ya ka ni ka kubor menta pio I tang ya ki kyo piong kimlong ki babha satya handrai pai syuk try syania lot how try un pen I kaksanti jong hapdeng jong kita ki jingya nanti kiba dap daki kiba pensongsi penkang mensim yangi henrekan poi kapor bau bleng pendon brom ya ka kerteng jongu haka jingim jongi blay jongu Joseph ulong blay jongi hadok mentah ki jing tmu jongu kilong kiba ba wat haba ia kendo ia kejingya nanti kiba I kumbakilong persya ia kata hendrai haga bakut blay pendep ia kita kijing temu kiba ba kiba don ia ka jing jong pi bat ia ka jing jonga kabenta ka baar pat kijing temu ki jong blay kilong kiba ba wat haba kidon kibayale ban kanglat persya ia kata haka jing yat nanti bau blame pendep ikijing temu jongu haka jing jong pi jonga kindon bai kikep kibangi ngin ya kendo ya kipriu kiban yale persya ya kita kiban bo ikijing kanglat haka jing ya nanti jong ga jing jongi
Bat bangin no mensim ngin du jikremen. Bat bangin nam yo ya kata kababha. Haka jim jong u Joseph. Kawan nakaying kasem jong uhi. Nakihamen jong uhi. Kinong kanglat kiba kmat Kinong ele persyak kiba kmat Wong u Joseph. Pi da shisha. Pilatmu ya kabasliw yana. Nakaying hi. Nakibayit baton hi. Kiwan kijing tmu. Banyele persyak. Kijing tmu kibasliw. Kijing tmu kiban kanglat. Ya kata ka jing tmu ka jong blay kababha. Ya ka jing im jong pi bat jonga. Prabangit. Kung makalong yo Joseph. Kalong yang i hadok mentah. Teng-teng. Nakita kiba pingpoy perkat. Nakita kiba jong piru kala banja. Hakaba. Pamanula ban pendon kam. Ya kaban kanglat. Ya ka jing tmu ki jong blay. Ban pendep hakaj im jong pi jonga. Nrai ni syakriyo blay. Jong u Joseph. Blay. Uba wat la hateng-hateng. I kung kabor jong kibriw. Kakang klan. Ya kata ka jing tmu babha jong blay. Nrai. Blay. Uhikay yangi. Ya kani ka jing sisya. Bayi ka jing tmu babha jong blay. Mla ban kanglat yaki. Ya kabor briw kabor do. Laka iklan kanu-kanu. Kindon ki kep ki por. Kaba pinsyaw. Pimla yengshu. Bat pinpayin no. Namar kabor kabayle persya. Ya ka jing kot ublay yapi. Ka klan kata-kata. Ka penuh mensim yapi. Bat ika jing syakri jong pi. Hamray hakong kata kapor. Totip. Bapidon ublay. Jong Joseph. Try. Ula don ringkat. Baru Joseph. Yay ong. Kito kinanong. Kaya bangalaong mande. Kani kalong gajing sisya. Kaban ong. Siya pang jong pi bat jonga. Naringis siya ni alot how try. Try. Undon ringkat bat ni. Gide bantip ya kani gajing sisya. Ba ublay. Don kam. Ban pan jingot nang no. Ban pendep. Ya kajing tmu jwab ha jong u. Haka jim jong pi bat jonga. Ublay. Don kam. Consultants. Naying nasem. Nakabalang. Nakiimlang salang. Ban pendep. Ya kajing tmu bab ha jong u. Haka jing im jong pi jonga. Ublay. Upendep. Ya kata kabau utip. Bakalong kababha. Ya kajim jong pi bat jonga. Kabor briw. Kabor do. Laki iklan sipor kanu-kanu. Ban kanglat. Ban bo kiding penkiang. Ban wanra. Ya kajing penok mensim. Henry blay jong Joseph. Ulong blay jong pi jonga. Uban penpoy yang i. Haka jaga kabau temu. Ban pendon burom. Ya kajing kot jong yang i. Oh, ya kata kajing temu. Kabau bha. Kabau don. Haka jing jong pi. Pat jonga. Don bor. Haka pertai. Banyale persya. Ya kajing temu. Kajong blay. Haka bakut. Kajing temu kajong blay. Kinlong. Halor. Jong kibor kibelek persya baro. Badun pendep. Ya kataru. Haka ya. Bat kapor. Kajong uhi. To blay mirap yang i. Ya kabangin syanyan pau. Kijing temu kijong blay. Kilong kibabha. Wat haba. Kidon. Kiban yale persya. Kiban kangla. Ya kata kababha. Nakajim jong pi. Bat jonga. To blay kerkuyang i baro lang. Dakan ika series kabatamay. Kabagila sedang matagas ni. Blay. Udon kajing temu. Kababha. Ya kajing im jong pi bat jonga. Blay ulong ubabha. Kung tak kajing temu jong urut. Kilong kibabha. Wat haba. Niyo i. Hakajing kenduk kajing im.
Kumba ki kilong Persya, ia kata. Wat haba, ki don ki ban yale Persya, ban kanglat, ia kata. Henry, ublay, un pendet, ia kata kababha, haga jingim, jongpi, bat jonga. Ublay nukir kuyengi, naka jinga selok naka tien jongu. Naka benta ka buron ka jong belahi. Amen.